นิติประวัติศิลปกรขมายประวัติเนศไรโซสวินเพียติปีอะไรยังศิลปะบตอติดปีได้โจ้ขนมวงเพลงรีดับรถพิรุมนั่งกลายมาในวิบันเชียงบอดได้ครับแบบกันนั้นคิดทอดทานระบงระบงโดยจีนำไปยืมมือระบงคืออ่ะทอดทานนั่นโดยจีปปเจี๊ยบไหมจ้าจ้าปปเจี๊ยบจ้าอันนั้นยำในผลิตยำยำทอดปปเจี๊ยบนั่นแหละตอนใจไงอันนั้นคือทอดเชียงตามออกเกสันมาอันยำมาทอดทานจ้าเชียงเชียงออกเกสันจังเตอร์ดอเรียงดอกไก่แอมลูกกูซานยำกระถางอ่ะเอาหน่าบัดเธอทอดลูกแบบดักปูเธอจังหวะซาระวันนู้บ้าบ้าให้ยำการน้องเอ็มสาวโจจัดเอ็มมันกอดเจ้าท่าเอาเฉียงเฉียงเตอร์ปะทองเอาเฉียงเจ้าเฉียงตะการน้องอัดจองโลบุลเลยคืออัดสาวโจจัดสลายหนูจ้าโจจัดอวบนูจิตนาจ้าโจจัดมาดูจิตสังเกตนาจังปีตะโบงเนาะหายกอดเจ้าท่ายืนเตาดูสติลพรูรูสตีแปนร้อนกีแต่สังไงจังยืนรกไอเด็กดำใบละใบสมองยืนคลายปีกีจังกำหนดบอกกอดเตาจังอ่ะบัดแบบไปจีบนั่นคือทอดทาดบงกีจ้าบงกีช่วยมือนึงมาหลบโดนอ๋อมาหลบโดนเนาะจ้าไอ้ประตอมอ่ะมินละโลกวิยมโลกวิยมไอ้จ้าบ้านไอ้นั่งใส่กล้านอกมวยมินจำบ้ามีชราอันไอ้เจ้าบัดน่ะมินเชียงโดยที่ตรงนู้นใส่กันนั่นคือเชียงกราวจะทาเกราดีจ้าโกยโกยด้วยจ้าบ้านแต่ตามพุทธบัดของเขาคือเชียงสายจีนมุนกีมุนกีดักจีนจีนมุนกีแต่ต่อไปยมทอดทาทอดเกากีวิ่งเกากีวิ่งจ้าอันนั้นโจจัดเชียงหรือก็ในหอกเชียงดิกันนั้นตรงนู้นดูจัดดูจัดสับจัดไอ้น้องมนจัดสับไอ้คลาห์มาเตอร์จำจำกันนั้นยมไฮสัมดังไฮโกนาไหลเนาไฮไหลอ๋อนั่นไฮคือมนจัดสับดอจัดสับบานทะเลบานโกนาอัดเนาจังเตอร์บานยมแล้วบอบลนนอลบานยังมาทอดคอยคอยตีนจ้าให้ยมไปพลิกได้นักมวยยูปิงจังจำบ้านอ๋อจำบ้านได้นั่นคืออยู่มาทอดคราวคราวได้นะจ้าคอยได้จ้าจนโดยเฉียนเนี่ยบอมราลือยนหอยนู่คอยต่างอ๋อนี่มาจำนวนจำนวนสุขจีเมียดาเนี่ยบอมราตามยนหอเปรย์หรือบาเกียวใจเล่นสไนนั่นนะจ้าจ้าจัดเชียงบ้านบ้านจะได้ทั้งไงสมใจตกยุบไปนั่นสัตว์จังจัดเชียงต่างอ๋อไอ้ยาไออาชมูลขนาดเวงชิมวยมีสมอนอ่ะก็มันบองนั่นไงอันนั้นจัดเชียงไงขโมยนั่งใส่จัดเชียงต่างอ๋อจัดเชียงต่างอ๋อจ้าจัดสับเชียงไงจัดสเปียนกับปงหลวงเปลี่ยนปงหลวงมนหน่อยมนเกย์มนไอ้ตามในช่วงบางเคยขนมสะเพยลูกกุ้งบนชื้นคือกอดตายอย่างหนึ่งมีชีเรียงชนะมวยปอนประมาณ165จ้าจ้าใส่จังนะจ้าจ้าแต่ไงมวยนั่งวิญญาณพนุขยมนั่งไงวิญญาณพนุขยมนั่งไอ้จังช่างแต่เป็นนั่งกุ้งบนชื้นกอดมีสนามไอ้ชราเอาอยู่รู้สไลสตีแปนรอนไอ้หนึ่งเนี่ยจำเรียบเซ็งเซ็งยี่ดอกเปี๊ยบบัดสปินกับปงล้วงหาได้บานจีปีนั้นบานจีปะโกลอ้อยหนึ่งมีเนี่ยจีเรียงเป็นยัยเรื่องจังโดยเปล็กโดยแกพลอกแพลงการโน้ยเนี่ยปุ่นเนี่ยนิปุ่นปุ่นเนี่ยเพลงจำนวนนุ่งโคตรยักษ์โคตรคาลคาล่ะยังอ่ะจ้าหนุ่มไอ้ปะได้ยังมันกัดดอยไอ้ตังอ้อตังเนี่ยเธอปะร้อนโคตรโคตรนะไอ้จ้าเนี่ยจีเรียงเมงแกจ้องหลับใบอ่ะให้จังเนี่ยนาจองละใบจังตัวตาอ่านะปะดาไอ้จังเตอร์นั่งไงจ้าให้จังการเราไอ้ยิ้มเราเหมือนครูซามินกับลูกไอ้หนึ่งก็ปะแต่กอดยิ้มด้วยท่าให้แกกอดแม่นี่กอดได้เหมือนบองกุนชื้นได้เหมือนมาลาปีไอ้จังเตอร์ก็จองยกบัตรกระปุกลุงนั่งไอ้ชายสังคมเฉียงตาไอ้ให้สังคมอ่ะจ้าให้สังคมพวกไอ้หนึ่งกอดบานให้สังคมได้อ๋อยังอ่ะจ้าสลายกันนี่อ๋อใช่ไหมแต่สัมภาษณ์ดังไงติดสัมภาษณ์ดังไงพวกกัดปูเนียงน้องกับปรีนี่แต่มาได้อัดปกบัดไฮสังก็มาปีบัดบองได้มาบัดบองให้นมวยดอกจังแอมนั่งยกจังยกบอดนั่งอาคมจีนดอกยิ้มจับบ้านกัดเพย์กัดยอมไอ้มีจีนเลยจ้าจะไม่กูเหมือนเชื่อตามพัดยกปารอลังจะเอาใครแอมจ้าพวกกัดกัดเนี่ยเธอปารอลให้แอมเนี่ยเธอบอดเมโลดี้นั่งจ้าจ้าจังบองกุ้งเหมือนเชื่อกวาดเนี่ยเพื่อเจี๊ยปารู้ดูแอ้มกวาดเพื่อบอดไอ้กุ้งเหมือนเชื่อก็อัดไปเจาะทางเยอะตอนนี้นาชีเรียงนี่เฮ้ยดังไงใบกวาดเท้าขี้เนี่ยกวาดดังก่อนยัยก็เอาเยอะเอาแกแอ้มเยอะเธอพลีต้องให้เยอะไอ้นาชีเรียงกับบ้านนะจ้าจ้า
rồi có tha vô mà ơi mình chiếng ta cái em có thật khăn thịnh thử khăn chẳng dự tỏ hay sẽ không riêng chà nhóm chạp bàn đồng bây luôn chất hay sẽ không chà bần tay mà lập bi gọt bạp nhóm tay bạp bớt bàn nhóm chạp gọt bàn mà bị ta chẳng dự bật ơi không chị đồng bây chạp vào đâu bán chà đồng bây xua gọt đây xua tất thẳng là rứa ọt và cái anh chẳng vô mà ơi mình chìm nào ô cái này bảo hay sẽ không riêng là bây hay sẽ không bạn chà vậy bạn bố không riêng vào đại ta ba xâm lấy gọt vào rùa nên xâm lấy không cái chế phở xâm lên khám hỏi mình ọc chè và sẽ đặt một phép chả làm thay đua sở đây sở thiết á chà xâm lên phở rô và rồi bây là mình chạp phở rô bán cao ám giúp nói là mình chuyên chà hay có hay đó hai máu ban chô riêng đầm ruột ấy chân máu tư không có ban bình sửng ba ban thầm ba tại mình đang dây dây tăng phí nông bật đó lấy tùm dây ngàn đi ngọt xung ba lưu thân ngọt vậy ấy khi mà đăng đá ủa ấy đập phi là spin của phương luôn đó tay nhau là mình chỉ đến chết đập phi bình nhiên phân nhóm ít tay không phiên sở ba khi đứng đây sở ba khi nha của bình nhiên phân nhóm đó vì rương bật rõ bỏ côi bỏ phân côi nâu bỏ bát á bỏ bát ấu châu á ôi chăng này chà có thư côi nhỏ ấu châu hay còn miền còn có bật phân quạt hay đọc phân quạt chứ chất màu aoi khi nhập chuyện bật nắng hai bàn lúc em có thử bật ai tới bàn bà rô bọc cung mình chườn rầy rạp tờ già bà chìa khàng khàng xây nước cót mà dễ rương nó bật cung mình chườn mới tay chà à, cung mình chườn là xây rương cót tờ chà trên dịp bật với nhiệm phân chà hey. Khởi nhé ở sọc ô trâu rừng đào tực phân nê chứ ô chẳng chà rương bật bọc lúc xây nè sợ đài công ta là mình bà xác không biết đang sao bố cung mình chườn cót ở bàn xây lập bắt đồng phim bà bọt bạn đang thả rương bật bọt nè chà rương bà rương bọc bất là bao lượng say nâng và chà ta sẽ đái bọn nó bạn bạn bằng thở hơi bạn bằng và nằm mấy trăm phần rối là ai đặt mà kiếm bọn nó đang lư sao bu và thay spin cặp bông luôn ấy lư tập vì bình nhiên nó giống như mấy chuyện thầm mạnh co chuyện là cả nè viên sai viên cầm trên trăm đuông chất đông bay chi vất ruột rật bài sâm cắm nôm bóng na anh đạt xa mây lũ cất đây mê ta lũ nỉ rư xa đặc nôm toàn hà túc ôn kì miên xa bay ào xa rộng ô chơ rôn đá ư tức bên nét xôm chui rùm lên chui bỏ cá sạch hạch lũ tiếng bay vừa bọn đã bát áo xa chết mây chết ninh à prey công áo chụp đầy cảm mà con không chạy nghe là bạn đang chạm bạn đang tỏ rồi thì ồ bạn chà anh đang giao vì nhiên phân hồ kỳ nhông ở đa lưu sắc chà bạn rưu phrang thuộc bây sạch sai chè ở chẳng hắn á bạn thật lập từ khi bà rô cung mình chưa có đợi xe khăn sập hư chà thì cung mình chưa có đợi xe phong đại gà thả bọt nâng có bạn bạn bọn thả hai buồn bàn thọt tha bắt bàn thọt tha tì chỉ riêng đập sai một chút chết hơi đặn khăn là khăn thật tiết đấy là khăn là gì chà khăn gì bố gái nâng cung mình chưa có đợi xe bà lao một lũ muối vì riêng được bọt quạt nâng bạn tại nhà xây nâng còn bán sạp ấy sạp bao ấy ở đây cả đại quạt mì riêng nâng đây quạt có bọt chất quạt nâng quạt sạp thì ở sạp thì bọn nó đã phải nhìn phần đầu khi nhóm mà đã niên nắng sạp bạc hơi à tế à tế như vậy chú mối bọn nó mình tìm mên bình nhiên phần đầu khi nhóm đôi kìa à tế bình nhiên phần đầu khi nhóm khơi cung một chương ở đó xây chẳng bình nhiên phần đầu khi nhóm nà bình nhiên phần đầu khi nhóm chả chú mối bà chú mối cô gì nè xây mà chả riêng nữa ở đằng ấy mình chú mối cô gì đằng chú mối ấy bóng như vậy nhóm còn là quạt tè bong còn ồ như vậy chả còn nó sạch nó còn sạch bằng ấy phần đây mình xây tiện đó sạch đó ai dây pin spin gặp bông luôn mình bọn nắng cài áo còn cung mình chưa còn xây chơi còn thả bọn đi thì cầm rong và vật này ha là viên lục cài em nâng niềng sâu sự vươn là cài áo bán mà bưng cốt ở chùa để xây làm phi cầm rong sân này ha lưỡi spin gặp bông luôn nó búa gặp bông luôn chỉ sau cầm nát rồi bóc lục cài em chẳng tới ban cung mình chưa còn xây bảo lâu màu tại chúng khơi thắp bát nâng nếp đặc kia cho mình chỉ riêng cào cứ chỉ riêng khâu vào đầu đào vào đầu bát mình cha khâu từng ngày muốn mưa khâu đấy
chuyện là phu phum sọc đá công ở trên cọt xe tăng bị piêm ni phum sòng voi nữa cha năng sọc năng cọt xe trâu phu piêm ni năng sọc năng mua phum chín ni chăng này cha cọt xe piêm ni nhé phu sọc chín ni spin chín ni phum chín ni năng nông bông luôn năng chỉ mua được phun khi ông cha chín ni cha hay đo vô cầm phun chấm ni đập bê cọt xe pro mà cọt đặt cầm phun ấy piêm nó phải đôi khi piêm ni hiện cầm phun này piêm nó đôi spin chẳng chín ni những cái piêm ni nữa nghe cha cái ám cọt nơi khang cầm phun luống phải chỉ lấy phần mũi nè cha cọt nơi mọi chỗ mặt lề nè cha mà đây spin cầm phun luôn spin nè cha spin cầm phun luôn vì miếng piêm chín ni nó piêm tút nó còn sọc nè chẳng nó cha là mình thọp chỉ pha mấy phải đi những clip hay thọp thì liên cha tao nắng tao lâu nắng chỉ mà tô ta ngày tận ngày sáu chỉ tao bộ ấy chỉ đôn quạt đâu nắng chỉ đôn sọc ập bục cầm nát bò cài em đâu nắng tao ta tao nắng chọn cắt lưỡi spin của bông luông anh ta nhá nhá ngày nhá hay miên thợ bọn môi tiết nó bọn bông luông à ní tiết viết cầm bông luông luông chặt miên bọn môi tiết ăn nụ sao và đi cầm bông luông tai khi ông khơi nó trong Facebook á, khơi nó YouTube, các bất comment lại cho mình riêng khơi đặt bà rồi khó ấy khó. Bạn, khi mà khơi đôi chỉ mình là mình chỉ riêng mới, sorry ya lia pri, riêng bao pran. Chà, clan clai, pru ru ru spin. Clan clan clai. Bạn, clan clai, pru ru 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 spin, chia than khăn chạy snai kinh nhom. Piem nick đường chật. Chà, pro đất rừng sau sẵn đom. Hãy đọc bê chúng khơi cái chiếng spin này đuông chặt. Chẳng mà nàm miên spin này đuông chặt. Khi mà em miên chuôn cả lại nàng nhầm xua. Khi mà em miên xua tha nè chiếng nâng đăng ta kê môn nâng phơ bị nâng. Cái miên chú mua rồi bỏ kê. Ba miên chú mua. Phông nâng phông chỉ nít. Bạn Spin chỉ nít nâng. Bạn Bạn kể đã thật piêm nít nâng chỉ spin nha. Bạn Piêm nít đuông chặt. Dạ piêm nít đuông chặt. Bỏ đất rừng sau sẵn đầm. Phùm song vó. Prey chào thống. ตุยมสมใดเมตตาจ้าไอ้บ้านเรียตรัยได้ยิงจูบគ្នាดำบงลือสเปียนจิตกำปงลวงสเปียนนั่งจิตกำปงลวงก็อย่าเปียมนี่นึกจิตนึกจิตกำปงลวงบาดบาดอย่ากายปรุงเปรียดลือมีคีថ្ងៃใดថ្ងៃใดยิงใบสเปียนสไรอังวอสอกกาประจักษ์ชีวิตตาថ្ងៃหน้ามัจฉาชีวิตตาថ្ងៃหน้าวาสนาบ้านจูบชีทำไมบาดนั่นไง ไอ้ดอกเมียอย่ามาเล่านึกเหมือนดักเต่าไอ้หน้ามอยนี่หยาบแมนบาดอะไรได้ซาเยื่อในเยื่อชราอันแต่เฮ้ยจ้าอะไรตัวไอ้หนุ่มเมียเมียนเป็นสมระบันเต็งดำไปปีศาจตึกอะไรยื่นจะบอดสเปียนกับปงลวงเอาลุนสัตดำมวยบอดสันไอ้ดำไปสัตดำปะโรลถึงอ่ะขี้นะจ้าตัวท่าอะไรนี่คือยกบอดต้องมาชี้เรื่องข้อชราหนะอะไรยื่นสัตดำอ่ะขี้อะไรคือจะจูนสันอ่ะต่ออะไรยื่นสมระบันเต็งนะ Bye.
bơi tung tung lấy cái lưỡi cho tay nắm tay tung tung đáp chỉ tiệt rập ản, ní cứ chia sầm liên đo pi ru, spin cầm phong luồng, đầm nang kê chmu, rập bàn nam minh sâu sờ vươn đầu đo bạch chập bàn, ao y tai nỉ dây đã bật spin cầm phong luồng ký, bất chỉ nơi khơi đo chmu, nẹt sợi sâu sờ vươn, ấy bật đi, cứ chỉ bật là bay đầm bông kỳ, thà bật tai bật là lộ vì dùng và bay chia bay kỳ nam minh chieng tăng vì tu sư vật thì học sập. Đã thả mến có bằng tay bọn đã kì sqa chân cứ spin của bông luôn tay mà đâu chà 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 nè ngay ấy nó bị lực ảm bánh mấy cứ thả bọn đi nó bị dùng một chiếc điên làng với nơi bật tiết bà răng chà chà nơi ở chân năm chất sập bật chất châu ảm bấy mà tao của cũng là con sợi nhóm bà chân chiếc điên ảm long chân năm chất sập bật chà chà tại tam phật bản ấy cứ lục cung bình chuyên thì bốn tăng bị chín năm học tập prám, hồi nãy mình có ban truyền tam vật trụ chiết tăng chín năm học prám này nữa, tại là sao bản ấy ở ban truyền thọt tha, sai ấy sai bật là bình chẳng hạn đấy có cái nó cái em còn mình vô mà truyền thọt tha luôn nó, nhưng còn nực khơi là sao? Nực khơi dầm non nú ở, chuẩn bị tràn pin đấy, chà có ở nực khơi nháy, cái nó ấy nhờ nẹt mẹ mà nẹt lụa tha cái ham prám ham mì giòn đi. Mà dương hợp tiệt mình dùng đi xa nè hàng thà hàng thà hàng thà nâng đôi thà dương vì do dương thọt lò mờ bà viên lụa thà bao cái đắt anh nâng bán cái con tra ở dương và thà anh lại tê tục được nâng là rên nãy chăng na chăng à đạp vào tê nâng kì tao kiền chuyện nè chấm lúa nhảy và thằng nát thì thui chấm lúa to tại đắt bao cái đôi khi nhom kiêng à phải kiệp tập bốn đắt đắt to maintain là miên à tay ta đây xa và bị kịp nè nó người ta dương chỉ riêng lụa đặt từng bước kia đặt mình tên chắc mà rồi dương thi ra dạ đặt chân việc thực công tra ở dương ta đào nè mà bị chồng đoán nóng lạ xìa phong à
hình hình chăn chay già nhom thử biết và phía trái cứ chà hình hình chăn chay già đã tinh sầm lên nằm yên từ đặt lụa phía trái cứ hình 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 chăn chay già nâng ngày hai nâng lạ xìa đó lạ xìa chà buồn dù lúc tới cung mình chưng có thuê lạ xìa nó tràn tràn cái cài em nó có tràn lạ xìa tràn và cái em có là miên tầm đạn tầm nô chỉ môi từ cài hai nó xuống đó chà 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 đang chơi từ phía ao từ chà đang pi vào bên chìa là lộ bia dung mà lục đôn chà mà lục đôn ấy thằng on nó chà ấy cái bọt đi rồi cung mình chưng là xây tha chia cầm ròng sna ha rồi bọt nè miên nó cài em là lấy trong ai nó miên lật thì mới ta tầm đạn tầm nô sna ha rồi bốn đại nói mà khai chi phe đại diện đằng kia nưng, nên mình lực làm mình thấy từ mức bạn, vì nưng quật quật là mình nơi nơi là tân nã, nơi non tân liên, lại khôn phải làm nhân ta nữa, cái đó cái em quật tới được bốn tới chục mũi nữa nè bạn, quật tới chục mũi kia quật ở cái đó ma là pi nè, định nè, plom xạ số, ồ hay nè nè, đằng kia quật pi bảy nè, cha. Nhiều cái vì bánh nè đang bị plek mua ali nhá nè bà đây cái trăm tờ ma là pi muối hay mình plek ở hay bộ youtube rum kia quạt tay đây nè kia quạt pi nè quạt là pi bánh nè nắng anh ấy không còn đá băng khơi rụp lúc cái áo nữa mà anh đã mình mới bị bỏ ra nè rụp quạt nè mình rụp nó khăn ông youtube ta không phải anh đã mở ta rụp nó khăm ấy đôi giờ còn khăm ấy nhá rụp quạt plom trong phái chắc nâng ngay người anh mình ta nhông khơi nhông khơi bàn tay mới nằm mà sờ lắc nưng ai ru cọt nó cồn khăm ấy nhỉ nhông mưa cái đã lư lư sập hơi nưng cha cọt cọt chấm nín chỉ vật bọc cọt trompet trompet nè cha trompet hay piano chắc mà mình là bắp piano bạc tung ta cứ cọt chơi lên cha piano tiếng trompet cha ồ hay cọt cọt lên nhờ butter tiệt à score ồ chăng đó cha nơi hàng YouTube rum nắng mực chim rìa rau bây giờ mới là mình chăm sóc đập và sân chích pha mình xăm sạch con quạt mì plin quạt lấy ọt và lấy ọt hay piano đai tai quạt mình sao chấm nỉ và đặc biệt cả em quạt chơi tập piano trong bài hay mình luôn ui hell à quạt đa liền mình ui hell là ngay oh người ta ui hell hả cha ui hell anh nâng ai nâng ui hell quạt lấy quạt ông là quạt ông và khala ôi hell hơi tai nhưng mà điện ảnh mình chỉ điện đài chơi hơn bạn chơi đái tay plin nó đang say cả nâng ngay ôi hell còn full khăn đấy chụp riêng quá tai mà đã bắt và bốn con đánh toàn chẳng mà ôi mà khai đâu đây cái mà khôi khuyên là nát đó là ôi mà khai đâu mà khai chọn ta chụp với chọn chụp nhưng mà con đánh toàn đánh thẹ ôi hell này mấy xăm sạch khăn cả em ôi hell ai bắt đây chôn lại bằng nhọn nhọn nó slow đi cho mới tới đấy thong ong khin cái bắt đây chôn lại đây coi đây rồi cả hai nhọn nữa nhọn đằng anh mà nó hai cái nhọn một bắt đây thong ong khin mới tới chắc này nó cật slap anh lâu mà ai phải giờ tới vòi hô mới tiên vòi hô nó chưa thi vào đông đài đúng không đang cần đâu bị tăng mấy nhân sầm bầu nếu mình có là dân sầm bố nơi vô thi và rung đấy đã sai bỏ cái này vô thi và rung rồi còn tập bố muốn là mình chốt bạn có nói chung với lại anh mà còn tập ba ba nói chung với chị ấy nãy chấm riêng miền chôn mà miền chôn mà lấy mai sờ rết miền sầm bón lưu tắc lắc sờ vát xiềng đi xiềng đi chà ấy đôi chị dùng phải nhặt đáy nhặt chúng đi tao sao tao nhặt chúng đi bàn thọt tha cha ở bàn thọt tha đặt châu khối một tiết nữa bàn minh bàn prum sơn ly na prum sơn ly bàn bò prum nhật thầu bàn prum nhật thầu dạ hay nhật thầu cái nấu khang bị chịu chiết hơi chanh máu bàn cái tơ khang ở cái ti pi thì hiện đại cái môn môn dương thẹ môn cả hòm châu lắm nè môn bột bột châu lắm miên vô thiệp rum thì muối vô thiệp rum thì pi dạ cái bằng cả dạ vô thiệp rồi thì biết miền miền thôn ấy ốc sầm át ốc sầm át chả này có thợ làm gì đấy ốc sầm át nó có ấy chấm hơi ấy miền cài cài sọc khà cài sọc khà chả ôn cài mình ta còn dây đài chả và dây pin là mình hay cài cài sọc khà này ốc sầm át nó nó có thợ làm gì đấy tất và bọt này nó nở lực ngược một tận đánh thẹn cái đánh nở ไอ้สโลดนะบองปอนก็สโลดอ่ะใกล้เหมือนตาก็สโลดอ่ะ
អាកៅសខាក៏ស្លូតដឹងតែពិសោធន៍កៅមុនថាជាបងប្អូនរបស់កៅសខាកៅសខាកៅសខាហើយកៅសំអាតមួយទៀតបងបងមិនថាបងមិនថាបងណាបងកៅសខាប្អូនចាហើយបានបន្តមកកៅសំអាតបាទកៅសំអាតកៅសំអាតហ្នឹងប្រពន្ធរបស់លោកតាអីលេងផ្លែងសាឡាត់អូសាឡាត់ហ៎ចាអូហើយឪពុកគាត់សង្ហាផនហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយចាសង្ហាផនបានតែងចម្រៀងឲ្យអ្នកមីងច្រៀងនោះអាឈ្មោះខ្នៃវែងអីមែនទេមែនគាត់ទេខ្ញុំឃើញគេដាក់ប្រូលអាឈ្មោះច្រឡំមិនស្អីឪពុករបស់ឆោមឆាវិនអូឆោមឆោនឆោមឆោបឆោនអូឆោបឆោនចាឲ្យពុនគាត់អញ្ចឹងហ៎ចាហើយនិយាយពីអ្នកមីងនឹងកែអែវិញដល់ពេលគាត់ស្គាល់អ្នកមីងនៅខុនព្រះមនីយន្តតាបក៏បាននរអ្នកមីងចូលយោធាយោធាបលីចារៀបតម្រួតភិរមបានហើយបើមានតំណាក់ដំណងស្នេហានឹងគ្នាណាចាចាហើយដល់ពេលអ្នកមីងនឹងគាត់យកគ្នាជាស្វាមីភរិយាតែម្ដងគឺឆ្នាំប្រហែលទៅខ្ញុំអត់បានគិតឆ្នាំបងអាយុ17 18ជួបមួយគាត់បានអីកាលអង្កាលហ្នឹងណាមីងចេញមកពីខុនព្រះមនីយន្តហ្នឹងមកជាមួយគាត់នៅមួយគាត់ហ្មងនៅមួយគាត់ហ្មងចាអូអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងគ្រាន់គាត់ប្របួលមកមួយអុយហេលមួយម៉ាលពីចាដើរលេងចាដើរលេងអីអញ្ចឹងមកបង្ហាត់ច្រៀងបង្ហាត់អីទៅក៏ជួបគ្នាទៅព្រោះយើងចង់ល្បីឈ្មោះដែរហ្នឹងហើយទៅមួយគាត់ទៅចាណាណាមីងនឹងកែអែមានកូនប្រមាណកូន3បាទកូន3ណាចាអូហើយដល់ពេលបានគ្នារហូតមកដល់សម័យលុណុលអញ្ចឹងទៅចាបាទហើយបានមកដល់សម័យលុណុលបានស្រុកទីប្រែព្រួលទៅហើយតែការថតថាការច្រៀងរបស់អ្នកមីងហ្នឹងគឺនៅតែបន្តធ្វើជាមួយគាត់រហូតណាចាព្រោះឃើញការអានធ្វើអ្នកមីងច្រើនណាចាច្រើនណាចាតាំងពីចម្រៀងប្រពៃណីភាគច្រើនគឺចាប្រពៃណីច្រើនបាទក៏ធ្វើឲ្យច្រើនចាឃើញឲ្យតែចម្រៀងថតថាដែលអ្នកមីងច្រៀងហ្នឹងគឺភាគច្រើនការអានធ្វើឲ្យចាចាគាត់អ្នកធ្វើបាទអីមួយទៀតបើសិនជាអ្នកស្រីម៉ៅសារ៉េតច្រៀងខ្ញុំឃើញគឺសំសខតអ្នកធ្វើចាចាទៅហ្នឹងចាព្រោះថាសំសខតគាត់ចេះដឹកភ្លេងដែរចាដឹកនាំភ្លេងចាដូចកែវអែមអញ្ចឹងគាត់ធ្វើឲ្យម៉ៅសារ៉េតគឺសំសខតប្តីគាត់ហើយខ្ញុំលោកអែមចាបាទអីមួយទៀតខ្ញុំចង់និយាយពីអីចេះកែវអែមចរិតគាត់នេះខ្ញុំចរិតកែវអែមតែគាត់ជាមនុស្សចរិតឬថារពលប្រពោចដូចអុយហេឬក៏គាត់ជាមនុស្សសកុតសង្គមឬក៏កាចឬក៏ចរិតគាត់រស់រាយយ៉ាងម៉េចដែរនំមីងបាទលោកអែមខុសពីបងហេលបងហេលគាត់លេងសើចច្រើនគាត់លេងសើចច្រើនពលប្រពោចបច្ចាញ់ក៏ប៉ុន្តែលោកអែមពីគាត់នៅមិនទាន់ជួបខ្ញុំគាត់ខលខូចដែរសបោស្រីចាដល់ពេលគាត់ជួបជាមួយមីងជាដីជាប្រពន្ធរស់នៅហើយគាត់អត់ខូចទេជួបហើយអញ្ចឹងចាគាត់ប៉ុន្តែចរិតគាត់ពិបាកពិបាកមកចាពិបាកថាគាត់កាចកាចនោះកាចមិនកាចមួយគេកាចមួយខ្ញុំមួយកាចកាចនេះកាចមិនដីសារតែមីងកាចនៅដូចថាប្រត់ព្រៀងដូចថាបង្ហាត់ជាងអីអញ្ចឹងតែជាងទៅគាត់វាយអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងចាហើយនិយាយលេងមួយគេឯងអត់បានដូចដឹកគាត់អត់គាត់ខាំងយើងមិនអោយមានធ្វើនិយាយមួយអ្នកណាអីក្តីក្តាហើយគាត់ចាន់ហ៎ចាអើបើចាន់ព្រោះស្រឡាញ់ចាហើយអោយនៅតែជាមួយគាត់ទៅគាត់នៅតែណាយើងនៅតែនឹងបាទហើយគាត់និយាយច្រើនក៏មិនបានអីក៏មិនបានអូហើយទី1គឺបង្ហាត់ច្រៀងគឺគាត់អត់ប្រេះផ្ដាសអញ្ចឹងហ្មងគឺគាត់ការមិនធ្វើអីទៅធ្វើនឹងអត់មានអីបង្ហាត់ច្រៀងអត់មានលេងសាច់លេងអីអត់មានលេងសាច់ត្រូវតាអញ្ចឹងហ្មងម៉ាត់ចាត់អញ្ចឹងហ្នឹងហើយម៉ាត់ចាត់ម៉ាត់ចាត់បាទហ្នឹងហើយលេចពាក្យខ្មែរឲ្យគូទីផ្ដៅអើយបាទចាឲ្យម៉ាត់ចាត់អញ្ចឹងហ្មងអត់មកបើថាគាត់ធ្វើបាត់ភ្លាមហើយត្រូវតែមកចិត្តគាត់ឲ្យហាត់ច្រៀងភ្លាមគាត់ហុញមីងរៀងខ្ជិលអីតាមែមែខ្ជិលមកពីអីមកពីគាត់ចេះសម្លុតពេលខ្ជិលណាខ្ជិលបើសិនលេងសាយខ្លះទៅមានភាពផ្អែមល្ហែមចិត្តស្មាត់ទៅយើងចេះចង់តែបាត់ហាត់បាត់ច្រៀងដឹងតែពីតាមតែខ្ញុំមកដល់គឹងតឲ្យទៅពេលណាហៅមករៀនច្រៀងខ្ជិលមុខកម៉ៅមកកម៉ៅមកទៅមាត់ទៀតអាញុយតែបើសិនជាកែអែងគាត់អត់ធ្វើអញ្ចឹងនៅមីងគាត់មានបាត់ច្រើនណាអត់មានល្បីទេចាឥឡូវដឹងដល់ពេលមកល្បីមកទល់ថ្ងៃនេះចេះច្រៀងមានស្ទីលមានអីអីច្បាស់លាស់អញ្ចឹងនឹកឃើញថាដោយសារគាត់ហ្នឹងហើយបើសិនជាគេទុកអ្នកមីងចោល
hay vô ta ới nạp xên chieng mình còn mình kê chmuh lbei đai ớt ớt sao bạn ấy còn vô ta mà ới propun chieng cha đợi bây giờ tới chieng nó mình chết ta mình trơn hay kia có chết squal lbei cả này trơn đai cha bạn tại vậy quật ở tới quật sờ lạnh mình có vấn đề đó ngày cuối lắng dương thơm mấy cả là bị chăn chẳng tới hay việc anh nấu khmer đó miên là dụ miên cha tích tới che ta bạch mẹ xả khai ế chẳng ai nói mình lắc thì mất phụ miên bọt chầm riêng là mình chầm môi quật năng chìa bọt vọt bị bọt cứ xả nô bạc tùng nâng ôn chìa rì miên nà nà có đang đai thả bọt vọt bọt sâu giờ vươn ấy chẳng ai được mình lực thì mới tha pin nưng đòi xa ta để mình phải ăn chật nằng quạt phải chăn chăn nhằng mấy mấy ban để mình tới chào quạt nắng anh nắng định khui tha trong một pì quạt chăn ấy bị chăn tới ấy không có hột chào quạt cả nắng và ta mà lục sâu sờ vân bầu để mình phải không tha để mình cả nắng tới ta mà lục mi chăn liệp chà bạn mi chăn liệp cả nắng quạt miền tu này thi chạy là mình mà thì hiền xã pram hiền xã pram à dạ còn nâu cần tuột nâu bay lên anh nữa nâu sọc bay lên sọc trang chẳng chắc còn nó bay lên nó hay là mình nằm bên hai đấy có ban của anh nhỉ bố mình phải lấy cái lá mà bây giờ còn là mình để chiêng nó bay lên chiêng nó bay lên mấy cái ban để chiêng nắng kia thì hai tới vô thì vào đâu mày cả nó mà đâm nu nâu cột bẹ sạ pram nữa mà đâm nó đây cột cột general cột sạ pram sấy á cột nó càng thể hiện á sành kim biro cột vô pling đó hai mươi cột can cặp pling nắng á cột can cặp ok youtube rồi nắng cột đặc nhóm cột vô từ liên pling lụa sọt nơ bò bên lần bây giờ bây giờ tới bàn score cột tới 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 cô chơi nào nắng bảy bốn bảy mươi khai đó cô chơi qua cái này mà lúc em quật chết ta cái này cả ai mà tới chỉ mũi nè mi nhỉ cha tới ta tới đây cha tới hai đấy coi nè mi miền là cast con lục lục hay cho một quật tới mưa chỉ riêng rồi chẳng ấy chẳng tại cả em quật đôi giờ bật riêng chỉ mũi nào mi nãy nơi tại miền chẳng hiếp nữa cho guitar ta bập giặt giang na cái đó men vô đặt cái đa sầm mất so ta mũi ta chẳng ấy tam nẹp xây tiếp đáp hướng tha miên chôn mà lai miên ấy chơi chui châu chui chạy này tại ngài dạ dạ chơi bong mà lai còn nẹp chui chụp rung hay bà score miên chọn liệp đằng từ chà ta bắt nhầm sau tem tôm ấy em vậy việc nhầm nẹp chụp riêng nhầm ăn bị giặt trên cái đó cái ta chứ ban ta đã lên mũi chào về chào nha cái đã không sao không ấy ai cái đấy chăm phẩm ăn là mình mình đang nghe mới bước chặt sập dương thế chặt sập bay nếu mình ta bay lớn nó chạm phẩm mang chặt sập bay hay mà chặt bay nữa chả mà chặt chặt bay bà chỉ chui ta bay lớn bay hay nhầm bọ màu vĩnh chặt bay nhầm chiên nó nọ bay buồn bèn bụng người khác đó nhầm bọ màu vĩnh hai bàn nhầm mắt đỏ pin mà đầu mũi mũi đây pun ở miền ấy bàn cọt che thứ bám nhầm chân nó còn đôi chán đó bàn ở cọt đăng đặt pin là mình tẹt tôm chỉ môi lũng mi chả liếp nữa cả em còn đăng này đăng ấy kẻ lúc khăng á vay tọc những một bắt đầu hót bắt đầu rồi hót tới bay lên món rồi mày hót chụp môi lũng là bình còn làm một bình rồi rồi mình đăng còn làm một bình bàn từ bắt đầu rồi đăng đặc biệt cốn tôi coi cả em đăng từ chắc mà miên chỉ riêng đăng đi chẳng nói chỉ riêng nó bự nữa cái đăng tôi tên gì nãy chưa nghe chả nô bạc tùng đây luôn cầm đất nó hay miền clear mối u bọn đang xua để mình sân đàn này tay bọn này em thấy mà là pi cứ bọn nó mà là pi quạt chỉ nãy tay tầm nục chiến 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 quạt này tụm bật phim bà bật phim là bao lâu cài em hay tôi tết chỉ nãy chiến của tôi tết còn đây youtube và rung một quạt đấy mà chắc mà clear mối luôn mình sẽ clip quạt chỉ thể hiện chắc mình thế này hiện ra mình sạ mát sạ pram chắc bạn mà là pi quạt là xây thà khla bẹt bằng còng hay bà đã kia bài chợ bán đi vô mà chiêng bọt nắng cứ ăn miên clear này ăn miên clear này nghe cái giọng cài bạn ấy đọc pi chẳng tới bán lúc tôi tên chiêng ở lớp chăm chặt bằng tay bạn ở luôn này sẽ đạp bạn chiêng của bọn nó pru nè nè na có chơi chặt chiêng nát tai kì chiêu vô mà chiêng khâu ở lớp chăm chặt bạn đi ở luôn này sẽ đạp bạn chiêng tay bạn pi ở riêng channel bạn tung bạn ở lớp xong chiêng sẽ đạp
លោកណាស់ស្ដាប់ជាទីរាប់អាននេះហើយបទផ្ចាណូបាក់ខ្ទង់របស់លោកតូចតេងតាមរយៈស្នាដៃរបស់កវីស៊ីមាសម៉ាឡៅពីដែលជាអ្នកនិពន្ធទំនុកច្រៀងហើយកែវអែមក៏ជាអ្នកនិពន្ធបទភ្លេងនិងសម្រួលតន្ត្រីយើងស្ដាប់លោកតូចតេងច្រៀងក៏ដាក់មនោសញ្ចេតនាច្រៀងបទនេះពីរោះណាស់បាទហើយដូចខ្ញុំបញ្ជាក់ឡើងវិញអញ្ចឹងថាបទនេះអ្នកដែលយកតែច្រៀងបច្ចុប្បន្នគឺច្រៀងបាត់ប្រូលចុងក្រោយ បាទខ្លាពាក់បង្កងចង់ស៊ីសាច់ឆៅអូយប្រូលមកលពីមួយម៉ាត់មួយម៉ាត់ជូសអូយស្រឡាញ់គាត់ប្រកាសទៅសេបកាន់នឹកឃើញមកលៀបទៅឆ្ងាញ់ទៅគំនៅចងពីផ្ចាណូអស់ខ្ទង់រស់នៅកំព្រារស់នៅកំព្រាទ្រាំរស់ក្នុងងារពោះម៉ាយកូនបីបាទអញ្ចឹង កូនតែ 3 នឹងទុកឲ្យលោកកែអែមជាអ្នកមើលកូនតែ 3 ឈ្មោះខ្លះណាមីងបាទឈ្មោះផាលីឈ្មោះកែផាលីហ្នឹងឯងចាកែផាលីប្រុសឯងប្រុសបាទទី3ផាលាកែផាលាកែផាលាស្រីផាលាស្រីហើយដល់ពេលកូនទី3ទី3ផាលីនកែផាលីនចាអូចាកូនតែ 3 របស់ណាមីងជាមួយកែអែមហ្នឹងគឺបច្ចុប្បន្នមានរស់ខ្លះអត់បាទ ស្លាប់អស់ហើយស្លាប់អស់នោះចាជួនដល់ពពកទាំងអស់ហើយចាអូទីស្លាប់ចោលមួយគាត់បាទហើយដល់ពេលតាកតងទៅនឹងផ្សារនោះបាក់ខ្ទង់ហ្នឹងយើងក៏នឹកឃើញមួយទៀតគឺអូនជារីមាសដែលអ្នកស្រីឈុនម្លាយច្រៀងបកមកវិញតែមានអ្នកស្ដាប់ជាច្រើនបានឆ្ងល់ហើយសួរមកខ្ញុំថារឿងនេះគឺជារឿងរបស់អ្នកមីងជាមួយកែវអែមហេតុអីបានជាបាត់អូនជារីមាសបែរជាឈុនម្លាយច្រៀងទៅវិញ មកពីឆ្ងល់ពួកខ្ញុំអត់រត់ទៅបាត់ហើយមានបាននៅណាអូដល់សាត់នេះរត់ចាទៅបាត់ហើយបានគាត់ធ្វើបាត់នឹងទៅឲ្យឈុនម្លាយច្រៀងដាក់ជេខ្ញុំអញ្ចឹងទៅបកមកវិញបកមកវិញចាហើយបងម្លាយក៏អ្នកច្រៀងគឺឈុនម្លាយក៏ដើរទួចំនួនអ្នកមីងចាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងហើយបានជាបាត់ហ្នឹងត្រូវឲ្យតែស្រីឈុនម្លាយច្រៀងចាខ្ញុំមានចិត្តគាត់ហ្នឹងឲ្យច្រៀងអញ្ចឹងឲ្យបងម្លាយខ្ញុំទៅបាត់ហើយ
bà chẳng lưu nè sạp thằng ơ bà nè ơ chùm ngon hói bì mô nói thật lọp xuống trong thang rương năng rương là bà lưu cao em nâng nè sạy xô sở vươn dân bà ôn chia rây mì cua thái nè sạy xô sở vươn đi chia riêng tọp máu lưu cao em bình có bản ta để xa phí nâng nè mình bàn rốt tài tam lũ mì chẳng liếp bạch hào dọa mình là nà chia riêng tì dân bàn chia bọt đi mà là bí có át áo chôn mà lấy chia riêng bọ máu lưu cao em cứ chỉ được bọn một lúc tôi tính đã đa tôi chúng nó lúc cao em mình á và ấy trong số bản tịch pi đàn này mình tự bạn nước tới cao em có tam rồi tam mấy đã bạn tam tam này nó tam tới đâu phải lên này ở đây ở đâu này rồi từ này một bánh như nó nồng bánh ta rồi khởi buồn tại cái này mình tới tam lúc mình chẳng liếm nữa nơi một bánh nhưng thế thì có rồi từ phải lên nồng bánh bà bèm mùi bà bài khai bàn tờ bài lần mấy nơi dù mấy nè mình bù mì chẳng liếp có căn toát nơi khám bài lần đâu còn mà riêng còn mà riêng bằng hát thơ master tiết còn nào riêng dù riêng mà chẳng nắm ấy nọ chẳng là bàn là bẹ xạ prám hói bàn còn bàn là đọc xạ prám hay mà còn bọ tờ bài lần này nhìn tao mới còn hay nó mì nó sầm đô môi tiết đã bây mất ạ bà rầm lực khi ông ta khám tư tình nó khơi ta bịa rít chân đi sầm lên rây cẩn đằng nên na đặt ra sân niêm ảo ra sân niêm rây cẩn đằng mi nưng bật nành đặt ra sân niêm cứ lục ma lợp pì ma lợp pì bên nưng miền cam thì ấy rứa có miền cam thì cái kia bờ cung đoàn tây rứa có mau pì ma lợp pì còn khơi sầm lên là miền tăng việt đam mau chẳng thấy ban chỉ còn đảo bên mau pi chia nhẹ chấm riêng tiếng ó bên khi em lang chia riêng đôi chấm mũi bằng red bằng mau red bằng chấm mà lai anh tiếng ó nữa có tiếp theo tha sầm lên mình bàn đôi miếng kê xịp xăng bàn tay miếng chia riêng ba hơi lứ sôi mà dừng cắt tới mũi sáp với egui sầm lên sôi mà hai khi em chia riêng ba khi em ăn chè riêng lia chè muối nên sầm lên mau chè lên cứ sầm lên bằng mình mà mỏng mình sẽ ăn bún na vô bún nè chà thấy muối sáp chè riêng tao ăn miệng đai miên chè sầm lên anh nhem nhem nó nghe ăn miên men ăn ăn miên sầm lên mau chè chà ăn tệ đai mập hạt ấy cứ lúc em còn ăn ao chè riêng mỏng bà hạt pê chè riêng hạt miên sầm lên châu cầm sầm lên tu chích ăn ban này sầm lên tụt mọi những nữa, nhiều nhiều nó còn quay ở cột ớt ớt chiên chẳng mỏng đắt cả, hay peel để khi em chiên peel mà là bị đắt, đây cần đắng nghe mùi đắng sạp bẹ miếng chiên đôi, bò bơm chả mỏ, cầm phong luồng, hay tôm nuôi sấy cằm, quay quay để miếng chiên tăng phim mà nứng, cột đắng nghe pro miếng chiên đôi kì, coffee kì. Coffee Pantron, Coffee Rosary Street, ớt đôi tê. Dạ hả? Chà, đó chứ. Xong lên cái chất bác. Ê, quạt đạn. Nghe con quạt đạn, nhưng mình đang quạt đạn luôn rồi nhé. Bà đã xa mai là phía quạt bụt cái. Cả khơi xong lên ta, bố. Ta bố nhầm nhầm chùm hiệu của mùi. Bên như mình lang tới chiếc xong mạch đầm bố ngắt mùi. Mình nó khả mình. Mình chiếc bị bọt. Bên nâng chăm ớt toàn chanh chú ế, nhầm nấu chiếc toàn mặt đa. Đó bên xong mạch bọc xong đạch bố na. Sầm đại ta sầm mát dương mận vô tiệp rung tần liền ao bị chia chôn mư chà nô viên min mua chăm mấy chăm chà nô viên min chật nô viên dương nè hay min lang chiên chở mò hay nằng tpoal hay nằng hút đai à nè tpo á đòn chân cô sa min em than đấy hãy nhớ chiên còn ở lại tất bụi min ở đây chuyện cái nông ấy mình được chờ nhá nghe nô rập mơn nè nô viên mục đòn chân khi nhom pay á nhom pe min chuyện nó min ở mư mình đúng rồi ta mơ mình nuôi vật phây mình chả là lăng căn micro lắp hay playing tới tầng trà thì coi mình playing rồi lâu ấy trompet trombone saxo mình tin no tụ đọc không ạ hay đọc về mình chiến mình ăn mình thẹt tất cả mình chuyện tầm sầm lên rồi mình tự ăn mình thẹt tất mình ấy có cọt non có ấy này đòn chân hai tăng bị bên nước máu mà là pí quật gặp cả bạn sống tu gặp thà ai mà sầm lên pro con thời tại bằng hát bằng riêng ở chợ bạc à cái này đang ngay để bàn đây cái em nó còn chập nhom cho bị pin đang là hốt hay mà là bị đặng nghe đây đây cần đặng nghe đào chả cứ mà là pin này đặng đây cần đặng nghe chả nhà đặc biệt chỉ đẹp hai thà
ចា ហាស នាម រី កណ្ដឹង មាស គឺ លោក មាលាពី គាត់ ជា អ្នក ដាក់ ឲ្យ ណា ចា អញ្ចឹង យើង ដឹង ទាំង អស់ គ្នា ហើយ ឥឡូវ យើង បន្ត អំពី រឿង រ៉ាវ ស្នេហា របស់ អ្នក មីង សូ សាវឿន ដល់ ជក់ ចិត្ត បន្តិច ទៀត ណា ក្រោយ ពី ដែល លោក តូច តេង ច្រៀង បាត់ ព្យាណូ បាក់ ខ្ទង់ រី លោក កំណត់ ហ្នឹង អញ្ចឹង លោក កែ អែម ក៏ បាន ឲ្យ មាលាពី ហ្នឹង គាត់ និពន្ធ មក បត់ ទៀត ច្រៀង បត់ មក វិញ តែ តាម ពិត តាម ពិត អា បត់ អូន ជា រី មាស នេះ គឺ មិន មែន ប្រហែល ជា កែ អែម គាត់ និ គាត់ នឹង ធ្វើ យ៉ា គាត់ នឹង ធ្វើ មាលាពី គាត់ ជា អ្នក ជួយ ធ្វើ ធ្វើ ប៉ារ៉ូល មក ធ្វើ ឲ្យ ឈុន ម្លាយ ច្រៀង បក់ មក វិញ ចា ចា ឥឡូវ យើង ស្ដាប់ បត់ នេះ មក បត់ របស់ អ្នក ស្រី ឈុន ម្លាយ ដែល ច្រៀង បក់ មក បត់ ព្យាណូ បាក់ ខ្ទង់ វិញ និយាយ រួម ទៅ បត់ របស់ លោក មាលាពី ខ្ញុំ ស្រឡាញ់ ប៉ារ៉ូល គាត់ ណា គាត់ បកែ បកែ នឹក ឃើញ តែ ម្ដង បាទ អូន ជា រី មាស ពួក គាត់ នឹង ដាក់ រហស នាម នឹង ឲ្យ ចា ចា ដល់ ពេល ហើយ បាទ គាត់ នឹក ឃើញ រី មាស នឹង ចា ចា សូម ផ្លាស់ ត្រនំ ប្តី យាយ កុំ យំ ស្ដាយ អូន ធ្វើ អ្វី អូន បដូរ ត្រួន ចាស់ ផ្លាស់ អោប ត្រួន ថ្មី ធ្វើ ម្តេច និស័យ ជួប គ្នា ត្រាំ នឹង ចា បង គង ឈឺ អែម ថែម ពាន់ វ៉ ពេជ្រ ថែម ពាត់ ពាត់ វ៉ ពេជ្រ រី ខ្ញុំ សូម ផ្លេច ប្តី យាយ កុំ ខឹង ឥឡូវ ចាំ យើង ស្ដាប់ ចាប់ ចាំ យើង វិភាគ ពាក្យ ពេចន៍ របស់ មាលាពី ឡើង វិញ អូ ស្រឡាញ់ ប៉ារ៉ូល គាត់ ណាស់ ឥឡូវ យើង ស្ដាប់ ទាំង អស់ គ្នា ណា ចា អូន ជា រី មាស បាទ នេះ ចំណង ជា ដើម គឺ រី មាស ចា រី មាស ច្រៀង ដោយ អ្នក ស្រី ឈួន ម៉ាឡៃ សូម អញ្ជើញ កំបាច់ពោលចោលកន្ទុយប្រឡយពាកងាកសំពងមកលើខ្ញុំខ្លាំងពេកតាមគុតការយំនឹងសើចវាមានរឿងអីដែលគួរឲ្យអស្ចារ្យទេនេះគឺជានិស័យផលកម្មដែលតម្រូវឲ្យយើងជួបគ្នាបានព្រមតែប៉ុណ្្នឹងទេជីវិតរស់នៅត្រូវការសុភ័ណ្ឌនិងភាពរីករាយបើកលៈទេសៈល្អតម្រូវឲ្យហើយគេត្រូវតែធ្វើដើម្បីអនាគតនិងពលិយដ៏ចិញ្ចាច់នៃជីវិតទីនេះគឺជាសិទ្ធិរបស់អូនទេណាហើយកុំស្ដាយអូនអីហើយជួយមើលកូនទាំងបីឲ្យអូនផងណាហើយអូនសូមផ្ដាំទៀតថាបើមានញាតិមិត្តគេចង់សើចយំឲ្យវាសនាមិនទៀងជួនត្រូវជួនខុសលាខ្ទង់ព្យាណូបដូរម្រាមដៃប្រុសខ្ញុំសូមលាឈ្មោះរស់ជាហងហើយអើយប៉រ៉ូលមកលពីមកឃ្លាមកឃ្លាមកគឺមានន័យមិនសរសើរមិនបាននេះហើយទៀបកសលរបស់កវីជើងចាស់យើងបូករួមទាំងកំពូលតន្ត្រីខខាងផ្នែកនិពន្ធបាត់ភ្លេងលោកកែអែមផងនៅពេលដែលយើងស្ដាប់អ្នកស្រីឈួនម៉ាឡៃច្រៀងគឺសូម្បីតែខ្ញុំបាត់ជាប្រុសក៏ចូលមនោសញ្ចេតនាដែរបាទតែបាត់នេះបើសិនជាបានអ្នកមីងសូសាវឿនច្រៀងផ្ទាល់វិញមិនដឹងយ៉ាងណាព្រោះមកចាស់រឿងណាបាទមានអ្នកស្ដាប់ខ្លះបានសួរខ្ញុំអញ្ចេះធ្លាប់ជីះឡានឡូបដូរយកឡានផ្លិតណាមីងជួយបកស្រាយទៅមើលបាទឡានឡូឡានផ្លិតយ៉ាងម៉េចដែលមកលពីគាត់ទៅសេនោះបាទឡានលោកមកខ្ញុំយល់ដែរដូចថាប្រហែលជាឡានដល់អកេះកាលពីហ្នឹងហើយកាលពីខ្ញុំជួបជាមួយលោកមីងចានលៀបហ្នឹងគាត់ជិះឡានឡានស្ពอร์ឡានផ្លិតចឹងឡានឡានទំនើបគេថាទំនើបចាចំណែកឡានឡូឡានដែលខ្ញុំនៅមួយគាត់ហ្នឹងខ្ញុំជិះកាលនោះកាត់សង្កាត់ពីដើមក៏ហ្នឹងតែកាត់សង្កាត់ហ្នឹងហើយតែឡានវាមិនទំនើបដូចបោះបែបគាត់ផ្លែផ្កាអញ្ចឹងដឹងណាបានន័យថាធ្លាប់ជិះឡានចាស់ផ្លាស់យកឡានថ្មីហ្នឹងឡានទំនើបមានសិនតែជាណីគាត់បែបអញ្ចឹងហ្នឹងហើយចាអឺអ្នកខ្លះឆ្ងល់ជិះឡានឡូឡានផ្លិតយ៉ាងម៉េចសម័យហ្នឹងបាទឡានឡូគឺឡានចាស់ឡានដែលមិនសូវទំនើបនៅមិនសូវទំនើបឡានអន់អញ្ចឹងណាដល់ពេលឡានផ្លិតមានថាឡានមានម៉ាស៊ីនត្រជាក់ឡានសេរីទំនើបដូចជាបច្ចុប្បន្នគេហៅអាឡិចស៊ីអញ្ចឹងទៅណាចាចាចាចាបាទប្តីយាយកុំគិតរីលាបង្គងមានញាតចាំសើចរឿងអូននឹងបងសូមផ្ដាំទៅផងសើចតាមចិត្តចុះហ្នឹងហើយសូមប្តីមើលកូនឲ្យផងហើយដល់ពេលណាមីងរត់ទៅតាមលោកមាសច័ន្ទលៀបបាត់ទៅគេហ្នឹងកែអែមគាត់ក៏រត់ឃើញអញ្ចឹងពេលហ្នឹងហើយក៏គៀកស្រុកទីយើធ្លាក់ក្នុងរបបប៉ុលពតហើយចុះណាមីងពេលហ្នឹងជាប់ក្នុងរបបប៉ុលពតដែរឬអត់ឬក៏ណាមីងភៀសខ្លួនទៅក្រៅរួចបាទអត់ទេអត់បានជាប់អីខ្ញុំទៅរត់ទៅមួយគាត់ទៅដល់ស្រុកថៃទៅថៃហ៎ចាអញ្ចឹងហ្នឹងគាត់រៀនជាប់នៅម្ពិញហ្នឹងក៏ភៀសខ្លួនទៅដល់ជាដែនប៉ៃលិនណាចាបាទបែកគ្នាដល់ពេលឆ្នាំ75មកដល់នាំគ្នាចូលថៃទៅចាដល់ពេលចូលថៃហេតុអីក៏ពេលហ្នឹងណាមីងទៅដល់បារាំងហើយមីងចលៀបក៏ទៅណាក៏ទៅជប៉ុនទៅជប៉ុនណាចាគាត់ចង់ទៅជប៉ុនទៅអាមេរិកអញ្ចឹងចង់បកក្រោយមកធ្វើនយោបាយស្រុកទេសវិញគាត់ឆ្លាញ់ស្រុកទេសបាទគាត់អត់អាចទៅនៅ
buồn sờ ngóng được tha quật sờ lạnh chiết chẳng ai quật trong rư bầm ra đầm bay chẳng nhầm đắng lư quật chẳng chẳng tịch tuổi hay chẳng tới quật quật tàu buồn sân tới hay quật sân dài chẳng đã chụp một kia nâu em bây giờ chẳng là chẳng bắt tàu cái đó quật tàu Nhật Bản quật miền bờ bốn là mình tại đảo ở xong tới tại anh đầm bay bọ mà mình thà bờ bốn quật nơi Nhật Bản đó là mình đi sâu kinh dưới bạn hãy chậm lại nếu mình tới Parang ta hãy để bạn chơi nếu mình tới Parang mình tới Amrit nhóm đã chua tăng pí từ Amrit tới Parang đó hỡi Amrit du nhóm Parang do muốn nhóm mau muốn mau chẳng dạ hay mà là pí có tới đó Amrit mình có tới Amrit có mà là pí có thư bọn anh mình đây tại càng bây giờ quạt tầm muộn ông Malapi tầm muộn nó nhom nâu cày ông Malapi tầm muộn nó mới tới cày nhom mới quạt nâu chụp rồi mới khnhi ta Malapi nó mới tới bờ răng chân nam bờ mát mà mới chật sập pram thế lẽ chật sập pram tại khai đây so máy vì đôi chỗ chật bầm muối ấy ba chong chân nam đang chà chà phụ nhom tới đào bờ răng chom tông chom nâu lư cái thưa Noel bạn Noel Noel long khai muối tại hai bạn chà bạn ai đập pin là mình tới bà răng tới tận nơi nào tới bạn nhưng tới nơi pha dế bà răng do tận đã pha dế mà đã phụ chuẩn việc luôn là tàu tăng mà nắng đã nơi pha dế bên trong tầng ó cha cho bạn pha dế hả em cái mai chứ cái lái anh tẹt kì sầm rạp chuẩn việc luôn đó nghe cha cái hào pha dế nắng được tẹt sầm rạp chuẩn việc luôn đó nghe nhưng vậy pha dế sầm tu ấy đập pin là mình tới bà răng nó thấy khá thấy, giờ anh này nó kinh châm món nghe toàn kinh châm hai tới dương từ rô ca thư ấy chẳng nói na tàu riêng bà răng riêng ấy chẳng á không ấy, chẳng à, cha dương không thư sang chỉ vật chẳng nói thường mày tới đo dọc kia ấy, bạn, cha, ấy bạn cài món là mình bạn chụp được đuông chai ly, cha, bạn, ta chụp đuông chai ly nó chụp lên chân nam phải mình tới chân nam chặt pram nó đài. Hãy đuôn trả lý nữa có tàu khỏi nhóm tích thuyết làng cặp bàn hoa khỏi tỉnh thuyết nằm mấy tàu đó bàn bà màn chân nằm bàn sẽ có đuôn trả lý nữa bàn bà hai khi bà chân nằm bì chân nằm bì mà chân nằm bì chân nằm đá nữa dù đá đuôn trả lý kì chung qua tàu nâng đá rồi mấy bàn tàu phía luôn rồi cái ní tàu phía nâng nhóm tàu môn gọt tàu cối một toa man là mình cho chiến cho ấy nữa nào ấy này đôi chỉ lấy còn toa man từ liên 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 này tập nhưng chấm tàu tập bốn trắng nhưng mình toàn tàu chờ liên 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 ấy nữa mới bàn bàn ta tập bên ban chu lượng đuông trả lý tới có ban karai mới ban nom kia từ chiến tàu cha kỳ vật cát vùng liên ngắn ngày vui nó mới nhỉ cha cả tỉnh tôi những đôi chả rập bay rập bơ và dương tàu tập bốn miền ấy mới bạn cha tập ban tỉnh tôi là bơ mấy thằng là bơ bơ mặt thì giờ anh tỉnh tôi như thế cha ấy ban cho lâu không sờ là bạ vinh cha lâu sờ là bạ vinh cha thì tàu tỉnh đoan chẳng ngắn na bạn ta đập pin là mình hay mình chẳng liếc khai ban chụp kia khai thiệt đó được ở đấy chụp là pin nhom mình cồn mình chào ấy mình cồn mình chào mình đua trả lý nữa ngay bạn cả mà chụp kia cha bạn tại cái mà lưu sâu thật đuôn ở lúc mẹ chẳng liếp nó còn vừa mà sọc mai vĩnh hay châu khăn ông cả nẹ bạc phân bay đi lục ta sơn sán sơn sán sơn sán nào chà. Hay bạn còn xâm lạp khuôn cái đó nữa mình chà xâm lạp khuôn khăn ông đôi chỉ cả xu rồi khăn ông rọt sắp phía rọt sắp phía nó chà rọt ôi nè mình đang đài phía năng nữa kì prap thế còn còn mình bụi còn nhưng mà còn miết tầm nẹt tầm nó mới nên là hốt đại ta còn cái nhà bị đám chấm nón còn sắm cái thạ đại cái nhà ấy mình mấy cái nhà tam ấy lươn email lươn á cái miền châu lươn á còn sắm hay nưng tớ đo bật ăn tớ đo nhom tiệt nhom phiền sắm phải mát này mình cái còn sắm lạp luôn nưng được cao sắm mùi cà phê cao sắm cái bay bằng những bạch nào chúng mình thắt cào cái bay gì phụ bạn ngay được cào bay chẳng nào nó bố nhóm tới chơi mà đấy cào sập pì cho nên mình đăng đam mau mình quật sầm anh nắng bẹp cào bay nên mình đăng mua hai thắt ban chỉ quật sầm lạp luôn đăng đài chẳng nó chà cả lô thắt quật mau bị
bạn lúc ta sơn san nó bay bạn tì nông cọt ăn chật đời xa cọt khom mà chui chui chơi đá tai ở bàn chụp chơi như nắng ngay bàn chân ấy ta trong rừng được bài chạy trong rừng được bài nhầm sao nhìn bà con tai bờ rừng nắng bực mùi anh đắng chân về chân ấy bạn ở chợ gì nằm bên chỉ mỗi đuông trà ly bình miên côn phẩm anh ấy miên côn bảy nè bảy nè này mỗi khá côn bảy đôi trà ly côn bảy à lấy côn được bảy nơi bà đang nữa hả cha ồ là mình đi vào thì mới chui khác côn được bảy nữa con nhóm chúa mua sầu vị tây đuông sầu vị tây dạ đại đại chúa mua nhóm đặt đại trong quạt đó làm cái sầu sầu vị tây sầu vật tây phạt ra sầu phạt ra dạ hay bịch sầu ấy bịch sầu bịch dạ sậy má pro má sậy pi pro ớt sậy mũi pro pi tìm mũi pro dạ nâu tìm mũi sậy hay sầu phạt ra dạ pro tìm pi pro và đó bạn sâu bịch những sợi nữa pro đà pro pi sợi mùi ờ lấy miếng đây mình phun ói nữa mấy nhỉ miên ói ờ bạn ấy đây mà đây là sao là mình bạn chụp lộ đuôi Charlie này hai bạn cái đó bạn chụp vào lộ non đoàn trời chà bạn và sân chi mình bạn chụp lộ đuôi Charlie tí có về đó có mình toàn bạn miên ảo cả chụp vào lộ non đoàn trời sẽ là bạn làm với đấy nè chà bạn à để sao bạn chụp lộ đuôi Charlie này hai bạn cái đó mốc lộ đuôi Charlie bạn thì phun bọt Stung San Paris. Chà, chà. Nè ngài, ní cứ chết đám cầm nợt. Nè. Chà. Bây giờ chú lô ca em cứ bán là bay đòi xa spin cầm bông luồng. Chà. Và bây bán chú lô đuông trả lý cứ bán là bay mà bắt tiết cứ Stung San Paris. Chà. Stung San Paris. Lô đuông trả lý này bốn ơi là mình chỉ đến tăng phim đóng cho nam phẩm ăn. Dưỡng 80 chiếng ấy. Chẳng hả? Chà, 80 chiếng ấy. Bà, em bà. Tại đập hay thơ thơ nâng tập pin nhạc nhóm nâng khơi nhà nụ sao vỉ cao hai cổ na nâng cổ bùng thông tao cục khai cục ti dẫn nhóm school stung sen cổ bùng thông á ai dương đàn nâu du tới việc cập sát trên tình nâng khơi thơ tỉnh mà đoan tới việc tranh chia chùm riêng nâng quận tích khi nhóm tích thằng pin nhạc nhắn á chà dương nâng khơi biện nụ khla ấy khla quạt khla tới cổ bộ rùm kia đó bán tới chia từng sản cái thứ bà rô đài chai ly ní cứ đuông trả lý nâng rụng quá đài chà ní rụng nó mấy như này chà mưa cho school chà tăng phí nơi khmê nơi chà cái đã đói mà lại bì điện bà ồ anh nâng bật tật phân này sẽ trái phía luôn nâng mà lại bì nẹ thường bà cả nhóm nâu để nhóm rụt chanh bì trái mò nú ồ bà nói đi bà ní nhóm nhóm chiến bê là phải nhập vài cái niềm mùi đuôi chẳng liếp nữa mìa chẳng liếp ồ mìa chẳng liếp à dạ đình nhầm người anh chạm mơ tao bọn nâng ở đây kệ đặt tực phân này xây phía luôn con ông chùm rộng chùm ăn miếng nơi con ông chùm rộng chùm ăn chùm mùi mìa chẳng liếp nữa bà anh nhầm chứ riêng bên nhầm bạch bị quạt tới mà là phi thử bọn nâng ai mà là phi nơi chùm rộng mùi chông bên mìa chẳng liếp lăng bà hoa thử bọn nâng nhầm chiếng ồ dạng tạm đàn sẽ đập ca sầm phi ra viên trong bát xây nhà ra nâng là mình sâu sự viên đòi toa rồi dẹp pi mau mà đi bà đã khơi thà nẹt ở kia cả bàn đang làm pi cầm rong sai chỉ vứt rồi bọn nhà mình sâu sự viên tăng pi cầm na nơi cả bông sư rồi hốt mà đó ba chục bàn đi lấy ba chục bàn nhà mình miền với chất sầm pi năm hai cả năm mà bọn phải mua được sai pram lấy năm pi bọn đập bầm bầm hai cả bàn đang rửa ra chỉ trơn được cái nông sản là cầm rong sai ha đại nam ở cả chỉ bật xà nô bạc tung ôn chi rì mía hay nâng cầm rong riêng xem xây tiết rồi ban chụp lục mía chăn liệp lục đuông chảy ly hay miên bọt stung san paris đó là bây là ban cá bị tua sập vật thì phải sập nút bạn chẳng những khơi thanh ấy cứ chi ruột chiết nơi chỉ vật nâng ảnh nút sai vật đi là ban là mình sâu sự việc toàn ấy phần màn khai tiết là mình đừng lang nhun hoa từ bà răng bình hơi từ ngày nát là mình bạn khai bổ ngày pram khai bổ mùi ngày pram khai bổ mùi nữa bà chẳng có luôn là sắp đập cha mà cả kháo dương chụp kia tiết hay đường ban sắp đập nơi bảo vọt sản đầy sẽ là bạ rồi bỏ nẹ chùm riêng chương trà dương chia bằng to bằng top chúng bạn nâng anh chương mơ sầm phía nơi không cảm thấy ní nâng này tìm xem xanh tiên bà chẳng có cơ sông ở con đó là mình số vương phong đáy đã bàn chuyện đó cả chà chà bà phát đo bọt sầm phía hay nâng nòm dục nơi rương ra chỉ tràn mơ chùm riêng chùn chì ai thà cầm rong chỉ vứt nơi khăn ông sẽ là bạ phong tiền cầm rong chỉ vứt ai cái chùn phong bản con luôn là sắp chăm chụp kia cài cam thì nè nên nam miền bảy hà ấy trong robot chấm riêng rồi ấy chơi mặt tôi sao trong cho bạn sôn đập pí bay sôn bẩm mùi bẩm bay hạ bay nâng sôn cài bay cài bẩm bay sai bẩm bay sam bay thì bạn xin ra sôn ở côn cột liên tai bản này bộ room tiền nè mi sô sờ vươn phong bản